kākou, ʻo wau ʻo ʻAkelina Tibayan, a mahalo iā ʻoukou i ka hoʻi hou ʻana mai i kēia ʻaha aloha ʻōlelo 2018 ma ʻŌiwi TV. No laila, e hoʻomau aku ana kākou ma nā hoʻokūkū, ʻo ia hoʻi ka hoʻokūkū haʻiʻōlelo. No laila, e hoʻomaka kākou i ka hoʻokūkū haʻiʻōlelo me nā haumāna o ka pae papa ʻewalu a i ka papa, oh, papa ʻehiku a i ka papa ʻewalu. Ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono. He aha ke ea o ka ʻāina? A he aha ia pono e mau ai ke ea o ka ʻāina? ʻO ia ka nīnau hoʻokele nui o kēia haʻiʻōlelo. He ʻelua minuke me ka hapa ka palena nui o kēia haʻiʻōlelo ʻana, no laila mākaukau ʻoukou. ʻAe, no laila ʻo ka mua, ma ka hoʻokūkū haʻiʻōlelo, ʻo ia hoʻi ʻo Keaoʻōpua Leilani Johnson. E paʻipaʻi lima kākou! Aloha, mai ka moku o Keawe a i ke one pūpū Kahelelani o Niʻihau, Welina mai me ke aloha. Um, ʻo Keaoʻōpua Leilani Johnson koʻu inoa, a i kēia lā e haʻiʻōlelo ana wau e pili ana i ko mākou mākio, ʻo ia hoʻi ʻo ua mau ke ea i ka ʻāina i ka pono. ʻO ʻO Kauikeaouli, a i ʻole Kamehameha ʻEkolu ke aliʻi i ʻōlelo ai i ia mākia, a noʻu ʻo ka manaʻo o ia mākia, ʻo ia hoʻi, e ola mau ana ka pono o ka ʻāina ma loko o nā ea o ka ʻāina. Um, a ʻo kekahi huaʻōlelo nui ma ia mākio, ʻo ia hoʻi ʻo ea. Noʻu ʻo ka manaʻo ea, ʻo ia hoʻi ke kūʻokoʻa ʻana, a noʻu manaʻo au pēlā i loaʻa ai ka inoa a i ʻole lā o ka lā kūʻokoʻa. Um, ʻO kekahi laʻana o ka o ke kūʻokoʻa ʻana, ʻo ia hoʻi, inā aia ʻoe me kou mau hoa a i ʻole me kekahi kumu a maopopo ʻoe ʻaʻole hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi me ka maikaʻi, akā hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi liʻiliʻi. Ma mua o ka ʻōlelo Pelekānia ʻana, hiki ke hoʻāʻo e ʻōlelo Hawaiʻi iā lākou a kōkua ma kekahi ʻano hana. A inā aia ʻoe me kou mau hoa ma mua o ka ʻōlelo Pelekānia ʻana, hiki ke koho i ka ʻōlelo Hawaiʻi e kūʻokoʻa mai kou mau hoa ʻē aʻe. A noʻu pū manaʻo au, ʻo kēia mākia he ʻano hoʻopaipai e hōʻike i nā kānaka he maikaʻi ke kūʻokoʻa ʻana, ʻaʻole pono e like nā kānaka a pau, a pēlā wale aku. Mahalo. Ia, pehea kēlā mau manaʻo? He nīnau koʻikoʻi kēia akā hiki ke pane me ka ʻoiaʻiʻo ma laila e ʻike ai ke aloha o ka ʻōlelo. No laila, ʻo ia ka hope o kēlā hoʻokūkū haʻiʻōlelo, a i kēia manawa e komo ana kākou i ka hoʻokūkū hīmeni a oli. E hīmeni a oli ana nā hui, nā hui i nā mele i loaʻa mai loko mai o nā nūpepa ʻōlelo Hawaiʻi kahiko me nā huaʻōlelo ea o ka ʻāina. ʻO ka hui i haku i ke ea o ke mele, a i ʻole hoʻi ke mele i haku ʻia ai, a pēlā pū ke ea o ke mele. Eia mai nā mele ea o ka ʻāina. ʻO ka mua, ʻo ia hoʻi, ʻekolu mea nui mai ke kula o ʻAlo Kēhau o ka ʻāina mauna. E naue mai ʻoukou. Aloha. ʻO wau ʻo Keo Keua Hui, ʻo kēia ʻo Waikaka Pali, a ʻo kēia ʻo Kamakauʻuʻolekoa Monel Lagaret. ʻO mākou ka hui ʻekolu mea nui. E hīmeni ana kākou e pili o ka hoʻi ʻana o ke ea o ka ʻāina. E nanea mai. He mele me ka hoʻomaikaʻi, ʻAuholi pū kākou a pau. Ke ea o Hawaiʻi nei, ua lilo a ua hoʻi mai. lei ma kona pō. Oh, ka haule holokiki mai, e hoʻopakele iā kākou. E ke Akua, e ke Akua nani ē, He kaumaha o kāu hanane, E iā ʻoe nō ka hoʻomaikaʻi. No kēia hae, no kēia hae kau mai nei. No kēia hae kau mai nei. A ʻo ia e kaʻu mea nui. Ī! Maikaʻi loa. I kēia manawa e hoʻomau aku ana kākou me kēia mau keiki, ʻo ia hoʻi ʻo Hū ka wai i ke pili, a he oli kā lākou. Aloha, ʻo au Joanna Kelehuneaukai Kekaulookalani Pasqua, no ʻo Waimea koʻu one hānau. ʻO kēia ʻo Nohealani Muloi no Waimea kona one hānau pū. Eia māua e oli iā ʻolua he inoa no ka Hiliaulani. ʻAe, he inoa no ka Hiliaulani. He inoa no ka Hiliaulani, no ka hiwahiwa a ka lāhui, Hoʻāni ʻia, koho ʻia, i ʻelele na ka lehulehu. I pono Hawaiʻi ʻāina, i ola Hawaiʻi lāhui, I ke kau o ka makahiki hou a hōʻea mai. ʻO ka lōkahi o ka lāhui, ʻo ka mākia ia o ka pono, E koho iā Kahiliaulani me ka lanakila. E paʻa ka manaʻo ʻohia, a hiki aku ʻoe i laila, i ʻelele na ka ʻahaʻōlelo a Kinekona. I hopu no ka mālamalama, hauʻoli Hawaiʻi lāhui, e mau, e mau ke ea o ka ʻāina i ka pono. Hoʻoheno ʻia me ka ʻōhia, kākoʻo ʻia me ka lōkahi, lanakila ka Hiliaulani me ka balota. E hana me ka manaʻo ʻoiaʻiʻo, e koho iā Kahiliaulani, haʻaheo i ka hae o ka lanakila e. Ua sila paʻa ʻia ka manaʻo no ka ʻōhia o ka manaʻo i pono Hawaiʻi ʻāina i ka lanakila. Haʻina ʻia mai ka puana no ka hiwahiwa a ka lāhui, ka Hiliaulani ka ʻelele no Wakinekona. ʻAe, he inoa no ka Hiliaulani. ʻAe, hū i ka wai i ke pili. ʻAe, e paʻipaʻi lima kākou. ʻO ia ihola. ʻAe, ʻo kēlā ka hope o nā keiki o ka hoʻokūkū hīmeni a oli. A e komo ana kākou i kekahi pae ʻē aʻe o ka hoʻokūkū ʻana ʻo kēia nā haumāna o ka papa ʻehiku ʻewalu, a e hoʻokūkū ana lākou ma ka ʻōlelo hoʻopaʻanaʻau. Ua loaʻa mai kēia mau ʻōlelo hoʻopaʻanaʻau a nā keiki mai ka haʻiʻōlelo a wehe uwelealea i hāʻawi ʻia i Lahaina i ka Lā Kūʻokoʻa makahiki 1862, mai loko mai o ka nūpepa ʻo Ka Hōkū o ka Pākīpika. Ma ka lā 18 o Kepakemapa makahiki 1862, he haʻiʻōlelo kēia e hoʻākāka ana i ko kākou haʻaheo i ko kākou Hawaiʻi ʻana. Ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono. ʻO ka mua o lākou, ʻo ia hoʻi ʻo Kahiau Wallace, a, Kahiau Wallace, e kala mai, Kahiau Medeiros, a no ke kula ʻo Nāwahīokalaniʻōpuʻu ʻo ia. Mahalo. E nā hoa, ua ʻākoakoa mai nei kākou i kēia lā no ka hāpai pū a hoʻokō hoʻi i kēia hana nui hanohano a kākou e hana nei. Me nā manaʻo ʻiʻini o kākou iho i hoʻokikina ʻole ʻia mai i ka hoʻohui ʻana iho i ko kākou manaʻo lōkahi. I loko hoʻi o ka ʻumi i hoʻokahi o ke aloha ʻoliʻoli, ma ke kūkulu ʻana iho i kēia ʻahaʻaina ʻau i hoʻokaulana. I mea e ʻike leʻa ʻia mai ai ko kākou mau manaʻo kūpaʻa mau i ka mālama ʻana i ka hanohano o ko kākou mōʻī a me ko kākou aupuni a me ko kākou lāhui nō hoʻi. No ka mea, ʻo kēia lā, ʻo ka lā kēia i loaʻa ai ko kākou aupuni i ke kūʻokoʻa ʻana. Ke hōʻike puni nō hoʻi kākou i nā kahoaka o ko kākou aloha pumehana ʻiʻo i ko kākou aupuni. Ma ka hōʻuluʻulu ʻana iho iā kākou pākahi e hālāwai mai kēia wahi. Me he mea lā, he ʻohana hoʻokahi e pūliki pū ana i nā aweawe makaliʻi o ka manaʻolana. Ma ka hōʻuluʻulu ʻana mai nei ia i nā momona o ko kākou one hānau ponoʻī. E ke kanaka Hawaiʻi ē, e ʻoliʻoli ʻoe i ko Hawaiʻi ʻana. E hauʻoli hoʻi no kou kupa ponoʻī ʻana no kēia mokupuni lua ʻole e ani mau ʻia nei kona mau kahakai e nā wēlau makani moana. ʻO wai lā o kākou ke kū mai nā maka hilahila no kona kapa ʻia mai he kanaka Hawaiʻi? ʻAʻole naʻe e hoʻokano loa aʻe kākou ia inoa. Ke ʻōlelo nei au, inā ʻo wau ke kapa ʻia mai pēlā, he hoʻokano loa aʻe hoʻi au. A he mau kumu nui nō hoʻi e loaʻa iā kākou ka hoʻokano loa ʻana mai ia inoa, no ka mea, ʻauhea nā mokupuni a ke Akua i hoʻopōmaikaʻi kelakela ai e like me kou one hānau nei. E mau ke au ka ʻāina i ka pono. Mahalo. ʻAe, Kahiau Medeiros, maikaʻi loa, mahalo iā ʻoe. I kēia manawa, e hoʻomau aku ana kākou me Laʻakea, oh, ʻaʻole nō ʻo Laʻakea, ʻo Lemao, Lemao Taualiʻi, mai ke kula ʻo Kamakau. Aloha. E nā hoa, ua ʻākoakoa mai nei kākou i kēia lā e hāpai pū a e hoʻokō hoʻi i kēia hana nui hanohano a kākou e hana nei. Me nā manaʻo ʻiʻini o kākou iho i hoʻokikina ʻole ʻia mai i ka hoʻohui ʻana i ko kākou manaʻo lōkahi. I loko hoʻi o ka ʻumi i hoʻokahi o ke ao olioli, ma ke kūkulu ʻana iho nei i kēia ʻahaʻaina ʻau i hoʻokaulana i mea e ʻike leʻa ʻia mai ai ko kākou manaʻo kūpaʻa mau i ka mālama ʻana i ka hanohano o ko kākou mōʻī a me ko kākou aupuni, a me ko kākou lāhui hoʻi, no ka mea, ʻo kēia lā, ka lā nō kēia i loaʻa ai ko kākou aupuni nei i ke kūʻokoʻa ʻana. Ke hōʻike pū nei nō hoʻi kākou i nā kahoaka o ko kākou aloha pumehana ʻiʻo i ko kākou aupuni. Ma ka hōʻuluʻulu ʻana mai nei iā kākou pākahi e hālāwai pū ma kēia wahi. Me he mea lā, he ʻohana hoʻokahi e pūliki pū ana i nā ʻaweʻawe makaliʻi o ka manaʻolana. Ma ka hōʻuluʻulu ʻana mai nei i nā momona o ko kākou one hānau ponoʻī. E ke kanaka Hawaiʻi ē, e olioli ʻoe i kou Hawaiʻi ʻana, e hauʻoli hoʻi i kou kupa ponoʻī ʻana no kēia mau mokupuni lua ʻole. E ani mau ʻia nei hoʻi kona mau kahakai e nā wēlau makani moana. ʻO wai lā o kākou e kū mai nā maka hilahila no kona kapa ʻia mai he kanaka Hawaiʻi? ʻAʻole anei he hoʻokano loa aʻe kākou ia inoa? Ke ʻōlelo nei au, inā ʻo wau ke kapa ʻia mai pēlā, hoʻokano loa aʻe hoʻi au. A he mau kumu nui nō hoʻi e loaʻa iā kākou ka hoʻokano loa ʻana mai ia inoa. No ka mea, ʻauhea nā mokupuni ma kēia moana a ke Akua i hoʻopōmaikaʻi kelakela ai e like me kou one hānau ponoʻī, e mau ke eo o ka ʻāina i ka pono. Maikaʻi. Ah, ho, ua pā ka naʻau. Koʻu lohe ʻana i kona leo, pau ma laila hoʻomaka i minoʻaka. Ū, kēia keiki ua mākaukau mai nei. Noe mai, noe mai. Ho, ʻo kēlā ka makemake a ke komo o ka naʻau i ka hiki ke hoʻopuka i kēia haʻiʻōlelo me ka pāpū o ka naʻau ma laila nō e ola ai ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila. ʻAe. Aloha, ʻo wau ʻo Winona Eschenburg a no ke kula ʻo Samuel Manaiakalani Kamakau. E nā hoa, ua ʻākoakoa mai nei kākou i kēia lā e hāpai pū a e hoʻokō hoʻi i kēia hana nui hanohano a kākou e hana nei. Me nā manaʻo ʻiʻini o kākou iho i hoʻokikina ʻole ʻia mai i ka hoʻohui ʻana i ko kākou manaʻo lōkahi, i loko hoʻi o ka ʻūmiʻi hoʻokahi o ke aloha ʻoliʻoli, ma ke kūkulu ʻana iho nei i kēia ʻaha ʻaina ʻauī hoʻokaulana i mea e ʻike leʻa ʻia mai ai ko kākou mau manaʻo kūpaʻa mau i ka mālama ʻana i ka hanohano o ko kākou mōʻī a me ko kākou aupuni, a me ko kākou lāhui hoʻi, no ka mea, ʻo kēia lā, ʻo ka lā nō kēia i loaʻa ai ko kākou aupuni nei ke kūʻokoʻa ʻana. Ke hōʻike pū nei nō hoʻi kākou i nā kahoaka o ko kākou aloha pumehana ʻiʻo i ko kākou aupuni ma ka hōʻuluʻulu ʻana mai nei iā kākou pākahi e hālāwai pū ma kēia wahi me he mea lā he ʻohana hoʻokahi e puliki pū ana i nā aweawe ʻAwe makaliʻi o ka manaʻolana. Ma ka hōʻuluʻulu ʻana mai nei i nā momona o ko kākou one hānau ponoʻī. E ke kanaka Hawaiʻi ē, e ʻoliʻoli ʻoe i ko Hawaiʻi ʻana, e hauʻoli hoʻi kou kupa ponoʻī ʻana no kēia mau mokupuni lua ʻole. E ani mau ʻia nei hoʻi kona mau kahakai e nā wēlau makani moana. ʻO wai lā o kākou ke kū me nā maka hilahila no kona kapa ʻia mai he kanaka Hawaiʻi? ʻAʻole anei he hoʻokano loa aʻe kākou ia inoa? Ke ʻōlelo nei au, inā ʻo wau ke kapa ʻia mai pēlā, hoʻokano loa aʻe hoʻi au. A he mau kumu nui nō hoʻi e loaʻa ai iā kākou ka hoʻokano loa ʻana mai ia inoa. No ka mea, ʻauhea nā mokupuni ma kēia moana a ke Akua i hoʻopōmaikaʻi kelakela ai e like me kou one hānau nei, e mau ke eo o ka ʻāina i ka pono. A, ʻo ia, maikaʻi loa. A ʻo ka hope o kēia hoʻokūkū ʻana ma ka haʻiʻōlelo hoʻopaʻanaʻau, ʻo ia hoʻi, ʻo Walea Peʻa Whitney, mai ke kula ʻo Nāwahīokalaniʻōpuʻu. Aloha, ʻo Walea Peʻa Whitney koʻu inoa, aia au ma ka papa ʻewalu o ke kula Nāwahīokalaniʻōpuʻu no Panaʻewa mai au. E nā hoa, ua ʻākoakoa mai nei kākou i kēia lā e hāpai pū a e hoʻokō hoʻi i kēia hana nui hanohano e kākou e hana nei. Me nā manaʻo ʻiʻini iho i Me nā manaʻo ʻiʻini o kākou iho i hoʻokikina ʻole ʻia mai ka hoʻohui ʻana i ko kākou manaʻo lōkahi i loko nō o ka ʻūmiʻi hoʻokahi o ke aloha ʻoliʻoli ma ke kūkulu ʻana iho i kēia ʻaha ʻaina ʻauī hoʻokaulana i mea ʻike leʻa ʻia mai ai ko kākou mau manaʻo kūpaʻa mau ma ka mālama ʻana i ka hanohano o ko kākou mōʻī a me ko kākou aupuni a me ko kākou lāhui hoʻi. No ka mea, ʻo kēia lā, ʻo ka lā nō kēia e loaʻa ai ko kākou aupuni nei i ke kūʻokoʻa ʻana. Ke hōʻike pū nei nō hoʻi kākou i nā kahoaka o ko kākou aloha pumehana ʻiʻo i ko kākou aupuni ma ka hōʻuluʻulu ʻana mai nei i nā iā kākou pākahi e hālāwai pū ma kēia wahi me he mea lā he ʻohana hoʻokahi e puliki pū ana mai i nā aweawe makaliʻi o ka manaʻolana ma ka hōʻuluʻulu ʻana mai nei i nā momona o ko kākou one hānau ponoʻī. Ke, e nā kānaka Hawaiʻi ē, e ʻoliʻoli ʻoe i kou Hawaiʻi ʻana, e hauʻoli i kou Hawaiʻi, e hauʻoli i kou kupu ponoʻī ʻana no kēia mau mokupuni lua ʻole. E ani mau ʻia nei hoʻi no, no kona mau kahakai e nā wēlau makani moana, ʻO wai lā kākou ke kū me nā maka hilahila i, no kona kapa ʻia mai he kanaka Hawaiʻi? ʻAʻole anei hoʻokano aʻe kākou i ia inoa, ke ʻōlelo nei au. Inā ʻo wau ke kapa ʻia mai pēlā, hoʻokano, hoʻokano, hoʻokano loa aʻe hoʻi au. No ka, a he mau kumu nui nō hoʻi e loaʻa ai iā kākou ka hoʻokano loa ʻana ma ia inoa, no ka mea, ʻauhea nā mokupuni ma kēia moana a ke Akua i hoʻopōmaikaʻi kelakela ai i e like me kou one hānau nei. E mau ke au ka ʻāina i ka pono. ʻAe, mahalo e Walea, ʻo ia ka hope o ka hoʻokūkū hoʻopaʻanaʻau haʻiʻōlelo. A i kēia manawa, mahalo nui iā ʻoukou i ka launa pū ʻana mai me mākou ma kēia ʻaha aloha ʻōlelo 2018 ma ʻŌiwi TV. Aloha!